Caballero, ¿me puede enseñar qué lleva en la bolsa? Está prohibido recolección con bolsa. ¿Lleva usted el permiso de recolección? ¿Lleva usted permiso de recolección, sí o no? No. No lleva permiso de recolección. ¿Me deja su documentación, por favor? Bueno, ¿y qué pasa? Déjeme su documentación. Pero esto qué, come gato, come escúcheme. cabra, come todo, yo no puedo. Escúcheme, que solo le estoy pidiendo... No, escúcheme. Lo tengo aquí. ¿No tienes documentación? ¿Quieres que llame a Guardia Civil para que le identifiquen? No, escúcheme, quieto, le estoy diciendo que se quede aquí un momento. Mira, aquí es para todo el mundo. Caballero, déjeme la documentación, se lo pido por favor, última vez. Si no tengo que llamar a Guardia Civil y vamos a estar aquí horas y horas. Llámame a cárcel. No, cárcel no, solo va a venir la Guardia Civil a identificarle a usted. Pero es que está en negativa de identificación, caballero. Pero yo que